Naragsak mi nga awaten ka itilakbay abroad TV. Itiramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Tatang, adu dagiti kakadwa ni Pangulo Tarok nga imay rin maot ito'y tribo tayo. Adun akadwa tayo tinasugatan kan pimusay. Una rod anak. Ngam saan tayo nga ipalubos ang maabak tayo iti dayto adang-adang. Tanong mapasamak ti gasta. Sigurado ang masakop dati tribo tayo. Gusto kayo, tatang. Iso alabanan tayo ida. Para magkan tayo ti Bunggoy da Pangulo Tarok. Sige, kakadwa! Lumaban tayo! Labanan tayo dagiti taga-tribo kamansi. Ngam aganad tayo lang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Lumaban tayo, kakadwa. Agan-anad tayo. Numabalbalin. Di yu ipalubos nga dapay madangran kada kayo. Usaran nyo dagiti igam nyo. Pangulo Tarok, adon tinapasag akakadwa tayo. Nasigla, dagiti agama agundro kan Eliser. Astamat ang nasigla, dagiti kakadwa na. Sigurado ang maibos tayo no ipilit tayo ti lumaban. Sinalbag iti kastoy. Ala, aglibas tayo kakadwa. Narigat no maibos tayong agpaiso. Ngamaddan to aldaw dagita atat tao. Rumaot tayon tumanan kat ibusan tayo ida. Pangulo Tarok, ngam no ita, pumanaw tayong dinoy. Narasayan tinabati ang kakadwata. At aron nagay tinapasag ka na sugatan. Ala, umaykan dalmas. Di kan sumanaw dita. Bye-bye tayo dagiti nasugatan. Asaanan na makasunod. Eliezer, aglibasan dagiti kabusor. Surutan tayo ita. Saan ang dalya? Tulungan takid di dagiti kakadwa tayo anasugatan. Kaasimot nagpaiso dagiti kakadwa tayo. Ala, asikaswan tayo nga rudidan. Kastamot dagiti bangkay dagiti kakadwa tayo. Anawanan gasat. Juan dalya, mapantan. Kakadwa, nagsanudan dagiti kabusor. Bayan tayo idan. Tulungan tayo langan dagiti nadangran a kakadwa tayo. Juan, Eliezer. Adto'y ti kapin, gundo lakay. Agkapi ka, kabayatan ti panagpalpalpam dito'y sirok ti kayo. Agyaman nak, mundina, bakit? Amlata no apay nagsenaay ka. Aduman nga minan ti pimusay, kan nasugatan akakadwa tayo. Gapo iti iraraot da Pangulo Tarok, dito'y tribo tayo. Gusto ka mundina. Kat maladingita na ka. Gaputa ado dagiti inosente anay ramraman. Nang runa dagiti ubing kan babae. Talaga nga awan si dagiti atat tao. Noan niya pa'y lang amin ti almanan na dito'y tribo tayo. Idinto ta naglawa lang nga rodan ti masakupan ti tribo nga ito rayanda. Talagang amin nga agum dagiti nga agasawa. Ngam addan to aldaw nga agpuluda. At iti basi, Pangulo Tarok. Kuminom ka. Aging kukuna ka pa lang, Dalmas. Agtugaw kakit din, kat danggayan nak nga uminom. Urayak lang matayab mo, Pangulo. Mabainak matbasit ita. Anya? Nagadupay lang ibagbagam. Uminom kakit din. Doon nagiti na tayo, kakadwa tayo. Gapoy tiraraot tayo di tribo maligkong, Pangulo Tarok. Ngam sayang. Saan tayo nagbaligyan ang sakop iti tribo na? Naglawa ko mauna yon at tribo ti masakopam. Addan to aldaw da. Sublian tayo ita. Ala, pagsaganaram dagiti kakadwam. Gapotag subli tayo ijay iti mabit. Di kayo madanagan, Pangulo. Kanayon, anakasagana kami. Nanang, tatang, kayat kayo akasarita. Sapay la kumata dumngag kayo kadagiti ibagak ita. Anya da ita, anak ko. Ala, ibagamlatan, no anya ti kayat mo nga ibaga. Nanang, tatang,
Pangaasiyo ko ma. Taisardeng yun ti mangraraot iti tribo maligkong ama sakupan ni Pangulo Gondo. Adun dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti kastangar aramidan nyo. Anya, adula amin dagita nga ibagbaga, Mayra. Nasken a masakop tayo ida. Saan kang agbalin a kontrabida ka dagiti plano mi? Aramiden mi daytoy para matlakan ka. Saan apod no day tatatang? Ti kunayo kidi. Awan apolos pa nakakontento yo. Isungar aramidan nyo ti kasta. Sumarang ka! Di kalatan agsasaw, no di mo kaya timadaksan. Adda kay lagayam dito sango ti tribo, tatang. Agpapahanginak laeng, anak. Agpapaanginak ko nayo. Ngem kasla na unagmanan ti pampanunutin nyo. Pampanunutak lang amin dagiti dakas a mapaspasamak. Iti nagbaatan ti tribo tayo, kan ti tribo da Pangulo Tarok. Apay kayat pa lang ni Pangulo Tarok asakupan ti tribo tayo. Naglawa mo ti masakupan ti tribo da. Idi pa lang akayat da asakupan ti tribo tayo. Ang maging si bibiyagak, Jack ipalubos. Gaputan mo mapasamak dayta. Sigurado ang maparigat tayo amin. Nauyong ti grupo ni Pangulo Tarok. Amok day tatang. Ngam apay ngamin asaan tayo idaabalsan. Sigurado nga agbaligi tayo. Gaputan na sigsiglat tayo nga amang nga misuda. Iparik na tayo matkadakwara ti kas iti parparik nada kada tayo. Saan, anak? Amangan no da kayo ti may sagmak. Ken maysa. Amangan no adu ti mairaman nga inosente. Dumngeg kayo amin, kakadwa. Agsagana kayo. Pangulo! Gaputarautan tayo manan ti tribo malikong. Kat itaagon daway. Masapol ngagbaligi tayo. Wana, Pangulo Tarok. Kanayo na nakasagana kami. Masapol nga agbaligi tayo, tapos na nakarkaro pa yung alumawa ti tribo kamansing, ay turayan nyo. Wen, Dalmas. Ala, agsagana kayong arudan. Siguraduan nyo, anakasagana dagiti igam nyo. Apay kali, Mayra. Andiyan ti bagam kanyak. Mang Dalmas, pangasim ko ma. Di ka agtungpal ka dagiti dakas nga ipapaaramid kada kayo datatang kananang. Ado dagiti inosente a mairaman. Gapo iti kastangar aramidan niyo. May isyak mat ti manaksan no, jak tungpalan ti kayat da. May sakamot ad dakas, Mang Dalmas. Pasensya kan, Mayra. Ang agtungtong palak lang iti biling. Di ka manaktak, Mayra. Napatag ti pagnami kadagiti kakadwak. Isungaglisikan iti pagnanmi. Pangaasiyo ko matatang. Isardang yun ti dakas nga aramidan nyo. Diyo ka di kaya tinasimbang a panagpampanunot. Tayawan pagbutbut ngan, kan pakariribukan nyo. Awan sirbi dagitang ibagbagam. Ala, panawan na kamin. No di mo kayat ti masaktan. Ala, no diyo kaya ti dumngad. Makamu kayo nga rodan. Di naktumalapdan iti kayat ko nga aramiden, Mayra. Anak ka lang. Sige, kakadwa! Hintayon! Batayan tayo amin dagiti taga-tribo malikong. Kang runaan dayjay agundo nga ginlalaeng. Apay akit kita ampay lang ti grupo ti amam. Amapan makirangat, Mayra. Sumrekakit din iti kalkalapaw. Ingka maturukan. Nanang, apay ka di nga awan kapya. Iti nagbaotan ti 2 at tribo. Kastoy kadilatan nga agingga iti maibos tayo. Basol da ito'y dagiti taga-tribo malikong. No kumatay palubos dalatan nasakupen tayo ti tribo da. Awan kumaitan ti mapaspasamak ariribok. Anya, mabalin ka di mo ti kasta.
Apay ngamin akayat yu pay laang asakupan ti tribo da. Idinto tanalawlaw nga amang to'y tribo kamansi. Nga idadauluan ni tatang. Di kanda mag-adamag. Kan mabalin ka de. Di mon lapdan ti amam iti kayat na mapasamak. Amangan no agungat kat dangran nakapay. Nanang, di yu kumantulahadan ni tatang. Agarami tayo kit di iti nasayaat. Tapno maadaan tayo iti simbang ti panunot. Apay, di yu kadi kayat ti kasta, nanang? Agasam day ta, Eliezer. Kanayon lata nakasagana ka. Kaslang at dagubat amapadpadanan. Saan man? May marumbang lang nga nakasagana tayo kanayon. Abangan ngamin na makapanunot man ang ti grupo ni Pangulo Tarok. Kat rumaot naman ang dito tribo tayo. Narigatan, nung malibat na tayo, andi tayo na isaganaan. Wan madkit niya. Gusto ka. Rumbang lang nga kanayon na nakasagana tayo. Iti mabalin na mapasamak. Juan, kat kanayon lata palagi pam nagiti kakadwa tayo. Di tayo agliway. Tapno maprotektaran tayo ti tribo. Dituyak pa'y laang sango ti kalkalapaw mi. Madamdama aton nga agay na. Siyak mati sumublat nga agbantayin ton madamdama. Pangulo! Nasayatan na danon kayo dito isangot ti kalapaw. Sikamot gayam, Dalia. Apay akas lamadan danagan ka. Anya ti mapaspasama. Pangulo, rinaot da tayo da Pangulo Tarok. Kat ad-aduda nga amang ngam iti kalabos. Anya? Ala, umay ka. Mapanta iti ayan dagiti kakadwa tayo aman nakilangat. Labanan tayo dagiti kabusor. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat, pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy, agtutubo ti panakaammo, panagyaman ken panagayat. Ala, umay kan Dalia. Labanan tayo ida, tapno saan dang agbaligi iti plano da. Wan, Pangulo. Mundi na, isram ti ridaw. Mapan kami manen makilangat. Sige, katakan anad kayo. Intan, Pangulo. Tayjayan ni Eliezer, Pangulo. Idadaulwan ng dagiti kakadwa tayo. Ngam nagaduda talaga. Nagaatidug pa'y agayang dagiti armas da. Agan-anad kayo, kakadwa. Sige, labanan tayo ida. Sige, Pangulo. Ang sinatan. Dalia, kaduan na. Mapantay ti ayan dagiti ubing kan babae. Siguradun ta anatalgad da. Wen, Pangulo. Alaw may kan. Paglemangan tayo di ay naimbag. Adu dagiti kabusor tayo. Kat amangan, no adda makastrak. Kat saan tayo amasiputan. Sige, agarudok tang umadayo, Pangulo. Sige, kakadwa! Laban lata! Ibusin tayo ida! Sige, kayangan tayo aming kakadwa. Kayangan tayo da. Pangulo. Nasiglat na talaga tayo ititaga malikong. Nakakadwa ni Pangulo Kundaw. Masapol nga agbaligi tayo ni Tagundaway, Dalmas. Di tayo palubos amang habak damanan. Amok nga adu tayo nga amang ngem isuda. Sige nga ron, Pangulo. Labanan tayo ida. Eliezer, talaga nga adu dagiti rin mga takabusor. Wandalya, ngam di tayo itulok ada tayo tim abak. Isura tirim maot. Kakadwa, labanan tayo ng itikabusor. Aramatan tayo ng tiigab tayo. Aglisi ka! Nagistayan ako na. Naimbag, tanasiputak ti manggayang kumakan ka. Umay ka, umakarta iti pwesto. Di tagsinsina, tapno maprotektaran ta titong galmaysa. Wan, kat agyaman ak iti panang ispal mo iti biyag ko. Saan mo pa ilang panunutan dahi tabanag? Dayjay ni Pangulo Gundo, napan iti sangwanan. Sige, Dalia. Tulungak ni tatang amang idaulo iti rangat. Aganad ka, Eliezer. Aganad kayo ka ni Pangulo Gundo. Saan ko man namasapul asimurot ka dito'y sangot ti tribo, anak? Didak pa kadanagan, tatang. Di tayo ipalubos ang maabak tayo. Protektaran tayo ti tribo tayo.
Alang arod, agan-anad ka. Diyak kayat dagiti ang mapaspasamak. Mapanag iti tribo malikong. Katulungak da pangulugon to. Kontra iti bunggoy da tatang. Agsuotak iti pasig anang isit akawas. Tapno awan makailasin kanyak. Anya payla ang tiararamidam di terwar ti kalkalapaw tayo, Mayra. Sumrag kan di taunag, tapno makainanaka. Adalabi it papanak nanang. Mabiitak laang. Sana bale. Kakuyog ko madagiti kagayam ko. Ang malaman. Sa dino payla ang ti papanan nyo. Agpasyar kami laang nanang. Sana bale. Agsubli kami. Sakbay arumabii. Ala, sikat ti makaam mo. Ang agan-anad kayo kadagiti gagayam mo. Wan nanang. Agyaman nag tapinalupusan dak. O sige, inakon. Tapno sa anak ang masipngutan nga agawin. Kasla sana may ibos dagiti kakaduwa ni Kundo. Sinalbag kit iti kastoy. Adun dagiti napasag a kakaduami. Ngem lumaban kami lata. Kakadwa! Lumaban tayo lata. Makinibos tayo kadakwada! Pangulo Tarok, nakatutok kon katoy gayang ko. Ha? May salang abidut mo, matay ka na. Pangulo Kundo. Adda kay ti malikodak. Day tagayang mo. Ang mga numadang ranak. Basit lang ang abidut mo. Dakas ti mapasamakan ka. Pangulo Kundo. Lumablaban dagiti kakadwak. Aging gamay bus kayo. Lumaban da pa nga ta. No iduyok kon kan ka, daytoy gayang ko. Aniya. Ala, bilinam dagiti kakadwam. Kat pumanaw kayon dito'y tribu may. Awan dakas nga ramiden mi kada kayo. Isu asar dengan da kamin ariribukan. Dayjay, aglibas ang datatang kandagiti pasurot na. Ado mo ti ginudas ko kadagiti kakadwana. Pasensya kan tatang. Ngamjak kaya ti kastoy nga aramiden nyo. Isu at tinulong ak ti bangir at tribo. Agsubli ak matan ijay tribo. Ngam sana nga agpatlaw. Tatang, pasensya kan. Ngam ikagumaak alapdan ti dakas nga aramid mo. Adtoy ti kape, Tarok. Inumam, tapno mapulutan ti rusok mo. Agyaman ak, Sandra. Anya jay ibagbagam itay, nga addapay sa bali ang nakalaban nyo. Juan, Sandra. Adda nakakabalyo ang nakalaban mi. Sinalbag tayo jay. Kalaat at impuar kat naglaing ang makilaban. Agsagana, no sino man tayo jay tao. Pagikaruwek, gapo iti panakibiyang na. Isinak ti ulo na, numaamwak ti kinasya sino na. Kat, anya nga rood ti planom ita. Pasapul mo ka di dayjay ang nakakabalyo. Ako na... Saan ba nga ita? Una pa'y asakupan ti tribo malikong. Masapula masakop tayon dayjay, iti kabiitan a panawan. Naitabo ng dagiti kakadwa tayo ang awanan kasat. Iti kalkalpa sa laban talya. Wen nga rod, Elisar. Maladingitan akmet. Gapoy ti dayta na pasamak. Masyanak kadagiti pamilyada. Ngam asino nga tati nakakabalyo akadwa tayo ang nakiranggat kadakwada. Madlaw anasanay. Nalaing amakirangat. Elisar, nupay nang limlimo day dya tao. Nalasin ko. Katamom ka dino asino, Elisar. Asino? Ni Mayra. Ti kakaisunang anak da Pangulo Tarok. Ganda niya, Sandra. Anya? Sigurado ka kadi? Wan, Elisar. Malasin ko titigtignay na. No bilang iso, apay nga inaramid na tikas jay.
Malaksid ang napaggad. Bunggoy pa iti ama na ti kinalaban na. Naiduma ti ugali ni Myra kadagiti dadakkel na. Kat nalabit ngayon naramid na ti kasjay. Tapno mapilitan da Pangulo Tarok nga agsanod. Anya. Anya ti kunam, anak? Kayat mo abalsen da Pangulo Tarok? Gapu iti panangriribok da kada tayo? Wan tatang. Ikan mi lang iti pagnakmanda. Kayat kung ay parik na kadakwada ti kasi ti parparik na da kada tayo. Maawatak tirik na, manak. Ngam amangan no adu ti mairaman nga awan gaway na no aramiden yu ti kasta. Saan tayo akas kada Pangulo Tarok, tatang? Isa di yu pakadanagan ti may papanit ti dayta. Pangasyo, palubusan da kami kuma. Pariknaan mi lang dagiti awanan bahin. Diyak kuman kayat ti laban, anak ko. Angam sige, palubusan da kayo. Ngam ikariyo kuma nga agan-anad kayo, iti dayta a plano yo. Di kay madanagan, tatang. Aganad kami akanayon. Kakadwa! Dumngag kayo! Adda na patag nga ibagan ni Elizar kada tayo amin. Aman nakigubat dito'y tribo. Agyamanak! Kaya po tanda kayo amin, kakadwa. Dumngag kayo. Napatag ti baga kada kayo. Amok asaan anasaya at kagibales. Ngem kayat ko arauten tayo mat ti tribo kamansi. Pariknaan tayo mat ida. Gapo karagti saan anasaya at ngar aramidin da kada tayo. Isungag sagana tayo amin, kakadwa. Isagana yu dagiti igam yu agayang kunpana. Gaputara utan tayo mat ida. Iti kabiitan a panawan. Anya ti kunam kundo. Inpalubos mo arumaot dagiti kakadwa tayo. Ijay tribo kamansi. Ay, kanip ay Eliezer nga anak tati magidaulo. Numabalbalin lakom ha. Diyak kayat nga aramidan dati kasta. Amang nga no iso dati maisagmak. Mundina, amok ti kabaalan ti anak ta. Isu a pinalubusak ida. Agtalag ka kumakadakwada. Amok anasigla ti anak ta. Ay ngam, madanagan aklat ta. Amangan no adad ako sa mapasamakan ko, ana. Kaya't kulang amin apat gantikid daw na. Kaya't nalaang apariknaan da Pangulo Tarok. Ngam di kagdanag, kumuyog ak kadakwada. Jak baybayan ti anak ta. Kakadwa! Agsisina tayo. Agpwesto tayon. Urayan nyo lang ti signal mi kan ni Eliezer. Nakapwesto kami. Sige nga Rod, kakadwa. Panawan kayo pa ditoy. Amo yung tiaramidan nyo. Inakon iti ayan ni Eliezer. Magagaran ako na makilaban kadagiti taga-tribo kamansi. Pangulo Tarok! Pangulo! Oh, Nasaya tasan kayo pa nakaturog. apay. Anya ka diti mapaspasamak ken kadalmas. Apay akas ta tilangam. Anya taramidin tayo. Saan tayo anay saganaan? Yung rimaot na iti kakadwa ni Pangulo Bundaw. Anya! Sana mabalin datoy. Labanan tayo ida. Ala, yung kapag saganahan dagiti kakadwa tayo. Ang nabarbartek ti kadwan kanakwada Pangulo. Oh, So basit lang ti mambalin ang lumaban kanag ti rimaot na kabosor. sana mabalin! No kasapulan at dwa talang alumaban kadakwada. Aramidan ta dalmas. Ha? Nawatam! Anya! Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Sige, kakadwa! Labanan tayo ida! Ibusan tayo dagiti kabosor arimaot kada tayo dito'y tribo!
Ano na giti kakadwa da makirangrangal Pangulo Tarok. Ano pa yung tinapasag akadwa tayo. Nasiglat at talaga ti anak ni Pangulo Gundo ang makilaban. Ajay, labanan na sugatan na kadwa tayo. Di kan sumanangupay dita. Lumaban ka gitde. Tulungan ta dagiti kakadwa tayo ang makirangrangat, Dalmas. Wawan Pangulo, wawan. Sige, kakadwa. Ibusan tayo dagiti agin lalay nga rin maot kada tayo. Panaan kan gayangan nyo ida! Elisir, adun dagiti napatay tayo kadagiti kabusor. Di na pa yun amuter aramidan da. Sige kakadwa, panaan tayo amin nida. Iparik na tayo kadakwada tikas itinaramid da kada tayo. Masapol asaan tang agsinsina, Elisir. Tapno masalak ni banda ditong kalmaysa. Agtinulong ta amang idaulo kadagiti kakadwata. Ado da arim maut dito'y tribo. Katni pa yun Elisir tinang idaulo kadagiti kakadwana. Kaya't ko kumaida tulungan. Ngam sa anak pa'y ang makapagkunay ita. Ang mga numakadlaw ni tatang no aramidak ti kasta. Ngam sana bale. Amok akabaulan da alabanan ti grupo ni tatang. Gaputan na sigla ti grupo ni Elisir. Kakadwa, adun ti ginudas tayo kadag ti kabusor. Isungag subli tayo na tribo. Ngam tulungan tayo dagiti nasugatan na kakadwa tayo. Nasayat day taan na panunod mo, Elisir. Adun tinaparmag tayo kadakwana. Mariknada mat itan ti kasit yung parpariknada kada tayo. Sige nga, Rod. Sinyasa mo dagiti kakadwa tayo. Kat aglibas na yun. Pangulo Tarok, naglibas ang dagiti kabusor. Ngam ado tinatay ka dagiti kakadwa tayo. Dagiti awanan bain na tattao. Agsagana da. Rautan tayo mat ida iti kabitan a panawan. Pangulo. Di nakitaan lata na kasta, Dalmas. Ala, bilinem dagiti kakadwa. Tayong kaya asikaswan dagiti bangkay, dagiti pimusay a kakadwa tayo. Kan dagiti mat na sugatan. Pagasan yo kadagiti mangagas dito'y tribo. Nawatam! Wan, Pangulo Tarok. Masyanak lang amin kadagiti kakadwa tayo pimusay. Di ka nagsawabay, Dalmas! Mapankan iti pangibabaw na kan ka! Elisir, anak. Agyaman, hak. Tawan dagas ang napagtanyo. Gapu iti panang rautyo, iti tribo kamansi. Angam. Maladingit, anak. Gapu taad dalat tapi musay akakadwa tayo. Ladingit tatang. Ngam amok na dantumat labanagan na iti biyag anay sakripisyo. Iti sabali abanag. Ad-ado nga amang dagiti natay ka dagiti pasorot ni Pangulo Tarok. Mariknadamat itati kasi ti marikrik na tayo tunggal rumaot da. Kat dumteng to ti panawen. Asyak amismo ti manggudas ka ni Pangulo Tarok. Ngamjak ipalubos asika ti mga ramid iti dayta. Bayam ada kami adwa ti agsango. Da kami adwa ti rumbang nga aglaban. Mundina, apay adi ka pa'y lasumrag di tapagid idaan ta. Di ka kadi pa'y agtuglap. Pampanunutag lang amin dagiti mapaspasamak. Iti nagbautan ti tribo tayo. Kan iti tribo da Tarok. Awan ka di kapya a mapasamak. Kanayon ka di latan ariribok ti sangsangwan tayo. Kasanon ti masakbayan dagiti ubing. Kinapudno na. Mapampanunot ko mat dagita. Amumat, adyak ko makayat tiriribok. Awan ko madagitoy ang mapaspasamak ita, no saan da nga agom, kan managing bubukod. Uwan nga rot, gundo. No pa'y kasta. Mangnamnama aklata, nga addan to kapya ang mapasamak iti nagbabautan tayo. Tapno awan ti biag amay sakripisyo.
Mang Dalmas, nasayata nakita ka dito'y dalan nga agturong ijay uma. Mabalin ka di ngagsarita ta? Anya ka di manan, di bagam kanyak si Kamayra. Wala, ni bagamon, tado pa charamidag. Kayat ka lang akasarita. Nga isardeng mon ti mang tungtungpal kadagiti dakas nga ipaparamit kan ka ni tatang. Amang ano dakas ti pagtungpalam, no kanayon ka apas-pasurot kan ko na. Anya, panak-kunak, awan serbi na itang ibagbagam. Anon pinapatay ko? Dakas sa katao. Agpala kami lang iti amam. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Agpanunod ka kuma. Amok nga damot kinasaya at dita pusom. Iso a panunutom dagiti imbagak. Sige, panawan kan ditoy. Itulod ko ti merienda, dagiti adda ijay uma. Pasensya kan, Mayra. Ngambiyag ko ti katukan ti kidkid daw ang naramidag. Narigat na kalabanan ni Pangulo Tarok. Kapot akabalan na ti umutang iti biyak. Sir, adda ka matgayam dito'y sirok ti paborito makayo. Itay ka pa'y lasap sa pulan. Awisan ka kuma. Tamapan tayo agboras iti mais ijay pantar. Amangan noon na anda tayo manan. No di tay pa'y lamapan apiton. Talia. Oh, apa yan nagsanay ka? Anya ka diti pampanunutom. Nagadayot yung nakaiturungan ti imatang mo ah. Dalia. Amom, pampanunutak dagiti mapaspasamak dito'y tribo tayo. Awan ka din ti kapya mapasamak. Masyanak pa yun kadagiti ubing nga mairamraman. Rumbeng ko maanawaya dalat nga agaayam kadagiti arubayan da. Ngamgaputan na gulo. Saan da pa yun na makaruar? Kas dala balod iti bukod da pagtangan. Wan nga rod. Tartari gagayak mo ti kapya. Ngambasol day dya Pangulo Tarok dagito yung mapaspasamak. Tirumbang kan kuana kat matay. Husto tinakonam, Dalia. Masapala mapukawan ni Pangulo Tarok iti kabitan na panawan. Huh? Anyo ti kayat mo asawan iti daytaan na ibagam? Kidawag to ka ni Tatang. Asyak ti manggibos iti biyag dayjay a Pangulo Tarok. Anya? Kaya pinayabandak, Pangulo. At naka din napatik ni Bagaya. Talagang ata. Kat danggam anay bagti bagak. Anya na ita, Pangulo? Kayat ko adukuten niyo ni Pangulo Gundo kat idatagyo kanyak. Kayat ko asya ka mismo timang gibos ken kuana. Numapasamak da ita. Isaruno tayon tumetlaeng ti asawa kan ti anak na. Wanya, Dalmas. Kabalam ka di day tangaramidan. Wan, Pangulo. Kabalan mi. Ang apay. Anya ti plano yukon ko na. Naibagak meten na kayat ko mapukaw day dya tao. Ala, planwen nyo kadagiti kakaduam ti kasayaatan ama aramid. Tapno agbaligi kayo. Nalawag! Wan, Pangulo. Nalawag! Sa dino ti papanam, Gundo. Apay ang nakarubuat ka maat. Mapanak ijay bangir abantay. Iti lugar ti gayam ko ani Amalosyo. Nadamag ko ngamin ang masakit. Isumay nagsarungkaran. Asino ti kadwam? Apay ngagmay sakam at nga adda dito ayan ti kabalyom. Awan kadwak mundina. Saan na masapol ang mga ikoyugak? Tawan mat amok apag paggadak. Anya, ngam nasaysaya at matlaang no addalat ta kadwam. Ayabam ni Elisar nga anak ta. Awan mat pagnana ita. Ni mat dalya ti mang sansanay kadagiti kabarbaro aman nakigubat. Ay, anya lakit din to'y asawak ayak.
Madanagan kalaunay. Kalkalpas ti gubat itinagbaatan ti tribo tayo. Isu apat check. Ngawan pa'y mapasamak ariribok kita. Ay, Agpalami ispay dagiti kabusor. Sakbay ang mangiwayat damanen iti addang kontra kada tayo. ay nga madanagan aklata. Mangikuyog kakit din iti kaduam. Tapos sa anak amadandanagan para ken ka. Kabayatan ti kaaddam iti bangir abantay. Sanen. Di ka madanagan kunak maet. O sige, agsakaya kon iti kabalyok, tamapanakon. Ket agsubliak, sakbay asumipngat. Ala, si ka nga rod ti makaam mo, gundo. Aganad ka nga rod iti dalan mo. Sinte, sigurado ka kadeng nga nakita marimuar nga may sa ni Pangulo Gundo, itay bigat. Wen, Almas. Nakasakay iti nangisit a kabalyo na. Kataging kayta. Saan pa'y anak kasubli? Sige na, agsagana kayo kadag iti kakadwa. Tatambangan tayo na dya Pangulo Gundo. Wen, Almas. Nakasagana kamin kadag iti kakadwa ta. Sige, tayo nakakada ka ni Pangulo Tarok. Kalpasan na, mapantayon tayo ni Tidalan nga agturong iti tribo Marikong. Dukutin tayo ni Pangulo Gundo. Kat idatag tayo ka ni Pangulo Tarok. Taday tati kayot na mapasamak. Wen, Almas. Ano, inak mo tinayaban dagiti kakadwa ta. Ay, nasip nga tanak matan iti dalan. Naimasan mi tinagis istorya kani Ama Lucio. Di mi matan adlaw ti panaglabas ti oras. Sigurado amadanagan itan ti asawak. Gaputan na rabyanak matan na nakaawit. Adu ti lalaki ang nakakabalyo ang nagbalangan iti dalan ko. Dakas na ito yan. Anya ti aramidag. Asino kayo? Anya ti masapulyo? Apay ang nagbalangan kayo iti dalan ko? Anya ti masapulyo, kunak? Naragsak mi nga awateng ka itilakbay abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Samor kakar kami sa tatalugod. No di mo kaya ti masagmak, Pangulo Gundo. Anya ti masapulyo kanya, kunak? Awanan ti ano pa sa lusod. Sige, kakadwa. Tiliwan nyo na ito tao. Diyak kaya ti sumurot kada kayo. Kasano da ito yan? Sigurado asaan ako na makapaluspos kada kwada. Anya pa lang tanaramidan nyo. Idi saag yun na ito at tao manipod iti kabalyo na kat pungon nyo. May natag tayo matlangan ni Pangulo Gundo kan ni Pangulo Tarok, kakadwa. Anya? Talaga at tuso day di a Pangulo yo. Di na ammo ti lumaban iti patas. Si kanto na mismo ti mangibagay ti daytagen ko na. Ala, sumurot kan kada kami asitat talugod. No di mo kayat ti may sagmak. Di mo gamdan nga asutan tayo gama. Dakdagos ti mapasamak ken ka no lumaban ka. Awan ka di ipay jay amham, anak ko. Awan pa'y nanang. Diyak pa'y nakita si Mangpet. Kinapudno na, madanagan ak. Kaya't ko asurutan iti ayanda Ama Lucio. Ay, saan mo nga aramidan ti kasta? Amangan no adda pa kaisag makam. Urayan tayo, aging kainton madamdama. Wano, aging gatbigat. Amangan nga min maturog ita ijay. Sa anak amo kaid na nanang. Sa bali ti agparparik na kanyak. Ay, engam. Inak kasarita ni Dalia. Mangayab kami iti kakadwami. Tanawan na taging iti madamdama. Surutan min ni tatang. Talaga adakas kantarok. Apay a pinadukot nak. Awan amo kabasol ko kan ka. Wayaway anak ditoy. Di nakirakad akas layo. Sana mabalin, Gundo. Aramidek ti kasta, no ipalubos mo asakupek ti tribuyo.
Agdalan ka pa'y nga umuna itirabaw ti bangkay ko. Sakbay ang mapasamak ti kasta. Diyak kayat nga agbalin to amin adakas dagiti pasurot ko. No sikat ti mangituray kadakwada. No kasta nga rod, agbalin ka abalod mi. Urayan niya ti aramidem. Sanak to nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Palubusan nakit din ang makapanaw. Gaputa sigurado ang madandanagan ng ti pamilya ka. Kasta ti kayat ko. Ti agdanagdakan ka. Tapno isudan amismo ti mangsapulkan ka. Nalakan tulangan ti panang dukot mi kadakwada. Ipakamu kadakwada, abalod da ka. Anya, di mo iramraman ti pamilya ta. Rukatan nak ditoy, tadatati aglaban. Anya, takarkaritan nak ka di. Laglagi pam, gundo. Adda ka ita, dito'y teritoryo mi. Apay, adda makatulong kan ka dito'y ti panagkunam? Di mo amo ti lumaban iti patas. Naturod ka laeng, gaputan nakarakadak. Day talaang ti kabalang aramidan. Rukatan nak titoy, kat agduelo ta. Tatalaga karkaritan na ka. Ngamsan pa'y nga itatigundaway, apan ang tutup kuken ka. Di kan sumana. Anya ti aramiden da ka ni Pangulo Gundo. Apay nga inrakad da. Amok nga da saan anasaya at apanggap da kan kwa na. Anya ni Tatang. Talaga nagdakasan ti aramid na. Anya nga tatirumbang aramida ka. Diyak mabalin ti bastag tingnay. Amang numadaksanak. Anya tikit kita ang dito Mayra, anak ko. Boy-buyaak ti kinadakas ngar aramidan da Tatang ka ni Pangulo Gundo. Nanang. Anya, saan mo abuyaan? Umadayo ka ditoy. Amangan numadaksan ka iti amam numakita na ka. Talaga at dakas ti aramid da. Apay adinukot da ni Pangulo Gundo. Anya ka diti basol na kadatayo. Di kan sumanao. Ala, sumrekan di takalapaw. Sumrekan sakbay amakita na kati amam. Kat amangan numadaksan kapay kan kuwana. Sa anak amabutang, nanang. Madanagan ako na yun, anak ko. Ang mga adadakas na mapasama kiti amam. Amok may kagumaan ni Tatang ti makalibas iti ikot da, nanang. Ay, ngam narungsot day jay apangulo tarok. Ang mga nudangran na ti amam. Saan langin ngagkamkam malida di atao. Tanudangran na ni Tatang. Siyak amis mo ti manggudas ken kuana. Anak, madanagan ako unay. Gapo iti kastoy ang mapaspasama ka. Di kay madanagan, nanang. Intun rabi, mapan kami manen agpaliiw iti tribo kamansi. Mangkita kami tinapinta sa gundaway, tapno mailibas mini Tatang. Oh, anya gundo. Umanugot ka ka din iti bagbagakan ka, akayat ko ang mapasamak. No ti panang sakop yu iti tribo miti dakdakamatem. Pasensyakan. Ngam sa anak to pulos nga umanugot. Wayaway ang nakit din, tapno makaawid akon. Anya. Sa anak nga agbala, tapno aramid ang dayta. Kayat mo ka di, tapong sayak ti ulom itamat laeng, ha? Uray patayin nakitan. Sa anak nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Uray anya ti araramidem. Di kan tupulos agbaligi iti dakas agagam mo. Di mon tumasakop ti tribo may. Rumuarak, nanang.
At dalambiit papanak. Sa dino ka di manan ti papa na Mayra. Amangan no agpungtot tumanan ni tatang mo. No di nakamakita dito'y tribo. Ang dalabiit papanak nanang. Agsubliak matla adagos. Saan to amadlaw ni tatang ti kaawan ko? Gaputa sa anak nga agbayag. Sige, inakon. Alo, anya ka diti plano yo, kan ni Pangulo Gundo. Gudasan nyo ka rin? Mapasamak to dayta, Dalmas. Ngem no ita, adda sa bali akayat ko nga aramiden. Anya dayta, Pangulo? Ita, tabalod tayon ti Pangulo da. Kayat ko arautin tayo ti tribo malikong. Pagsaganam dagiti kakadwam, gaputa rumaot tayo iti kabiitan a panawen. Kayat ko ngagbaligi tayon iti daytoy agundaway nang runa ket adda iti ikot tayo ti Pangulo da. Sigurado dayta, Pangulo Tarok. O sige nga rod, nagpagsaganaan dagiti man nakigubat tayo. Anya ti planom, Eliser. Marigatan tayo ang makasidag iti nang ibaludan da kan ni Pangulo Gundo. Gaputado ti mang bambantay kan kuana. No ita, jak pala mapanunot na niya ti umno nga aramidak dalya. Mariribo kanak. Kasta una yan ti panagdandanag ni nanang. Gapo ka na gito'y ang mapaspasamak. Maawatak ti kasta marikrik nam, Eliser. Palagipan ka, ah. Saan arumba ngagkapsot ka? Gapo ta si ka ita tinamnamaan dagiti katribuan tayo. Dalya. Agsagana tayo lata. Amangan nugon dawayan da Pangulo Tarok timang raot kada tayo. Ita, taamuda nga da pakariribukan tayo. Ato yan di ka na, Pangulo Gundo. Mangan ka, tapno saan ka ngagkapsot? Ure kadisi ka, kat nagbalinan adakes, Dalmas. Awan ka din asi di tapusom. Pasensya kaan, Pangulo Gundo. Nagtungtong palak lang iti bilin ni Pangulo Tarok. Sakmat lang ti may sagmak. Mujak aramidan na iti amin na bilin na. Agpanunot ka, Dalmas. Awan na saya at apagtungpalan ti kastoy nga aramidan nyo. Apay, di mo ka di tartarigagayan ti kapya. Panakunak, awanan kapya mapasamak iti nagbatan ti tribo yo kan tribo mi. Isaatap no mawayawayaan na kan ni Pangulo Tarok. Umanukot kalatan, iti kayat na mapasamak. Ladingitak. Ngamjak to pulos aramiden ti kasta. Sikagid di ti agamiris. Saan pa'y anala daw ti amin? Panunutam kuma, ti masakbayan, ti pamilyam. Eliser, anak. Mapasangpot tayo kadipay ti amam si bibiyag. Anyang hatan ti kasasaad na ita. Pagkalmaan nyo lang tirik na yun, nanang. Amok nga wanda ka sa mapagtang ni tatang. Saan nga ipalubo sa mapasamak na ita? Ay nga magdandan nag-aklat ta. Saan tayo nga mo noan niya ti mapaspasamak kita kankwana? Idaw-dawat tayo latta ti proteksyon para ka ni tatang. Malakit din, ingkay maturugan. Agbantay kami mo't kadadalya diti tribo. Sapay lako ma. Taagibos to umatla ang dagitoy ang mapaspasamak. Kaya't kung agsubli ti sigod a kinatal na iti tribo tayo. Naimbag, tasaan da ka nadlaw. Makumikum nga minda tatang iti plano da arumaot. Iti tribo da Pangulo Gundo. Ita, amo kon no sa dino tinangi pananda ka ni Pangulo Gundo. Planwak na imbag ti amin. Kat paglibasak ni Pangulo Gundo. Apay ka di, narabyan ka, anak ko. Di mo't inyo unay ko kan ka.
Asaan ka nga agpakpakarabi gaputan na paggad. Nakita ngamin dagiti gagayim ko. Kat nagpasyar kami. Sana bali. Adda akong dito balay, nanang. Ala, hingkag pelusan. Kalpasan na, mangrabiitan tumatan. Wan, nanang. Naglawa da ito'y silid anang ipupukan da kanyak. Marigata naklat ang makalibas. Gaputan na nga tuunay ti pader. Anya nga tati aramidak. Adda mangiluklukat iti ridaw. Sino nga tadayta? Anya nga tati aramiden na kanyak. Naragsak mi nga awatengka iti Lakbay Abroad TV. Iti tunggal sa Okentawa, mariknam tirago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Sino nga tati mangiluklukat iti ridaw to'y nakaipupukak? Anya nga tati aramiden da kanyak. Sino ka? Apay asimrek ka dito'y nakaipupukak. Ikatak ti talian na ipungo ka dagiti imam. Aday ta, naikat kon. Ibatik to'y ikam nga aramatam. Aglipas kan. Agyaman na ka. Sino ka? Apay ang nakaabungot ka. Agan nadaklaeng, si putak daglawlaw. Sa anak pay laang nga agawid di jetri ko. Amo ko no sa dino ti papanaka. Adda ka baliw. Sa kayak dayta, tapno daras ang makalibas ka. Dayjayan ni Pangulo Gundo. Makarwaran dito'y tribo. Nagsakay itim batik akabalyo. Agsupli akmutan iti balay. Tapno saan na makadlaw ni Nana. Apay ka di nga itakalaang anak ko. Rabiin, naimbaglaangan, tasaan na nakadlaw ti amam iti kaawan mo. Pasensya ka, nanang. Nagpasyar kami ngamin kadagiti gagayim ko. Kadyak mo tin napupuutan ti oras. Alang arutan, sumrakan di taunag, kat mang rabiitan. Nalpasen anang rabiida tatang mo, kandagiti kakaduhan na. Sige, nanang. Agpalusak labiit. Kalpasan na. Isagana kunti pang rabiita. Mayra, sa dino tinagapuam. Nagpasyar kami lang kadagiti gagayim ko, tatang. Sigurado ka? Wan, tatang. Ngam, apay ka di? Adda ka di parikot nagpasyar kami? Saan ka basta rumrumar dito'y tribo? Gaputa amangan no masalaw ta ka dagiti kabusor. Nalawag ka di? Wan, tatang. Saanin ang maulit ti kasjay nga inaramid ko? Pangulo Tarok, anda napating kay bagak ka na kayaw. Anya ti bagam dalmas. Apa ang madantanagan ka? Pagsaganaram kit di dagiti kakaduam. Gaputa rumaot tayo itan iti tribo maligkong. Pangulo, nakalibas ni Pangulo Gundo iti nakaipupukan na. Anya, kasano na pasamak da ita? Idento taado tinang bantay kan ko ana. Diyak mo, Pangulo. Natay ti daduma. Ti daduma. Napalik na. Kat napukaw ti puot na. Anya, kasano na pasamak ti kastungay? Salbag kit di. Ala, uri anya pa iti mapaspasamak. Nakalibas man wano sa anday jay apangulo da. Rauten tayo latati tribo da. Agsagana kayo! Matungpal, Pangulo! Anya ti kunam, Tarok. Nakalibas ti balod tayo? Wine, Sandra. Diyak amo, nukasano ang nakalibas. Saan nga ta tinulungan ti kunam ang nakalaban nyo ang nakakabalyo? Anya? Ha? Saan langan nga parparang kanyak? No asino man day jahe? Anya? Ngambay-bay akpay laeng. Sakupan mi ti tribo ni Pangulo Gundo. Sakbay
ngagbaw ingak iti dayjay aman nakibiyang. Hala, sikat ti makaammo, Tarok. Ngam agan-anad ka kumakanayon. Laglagi pam nasiglat dagiti kalaban nyo. Nasiglat da no nasiglat da. Ngam utak ti kasapulan. Masapul ang masakop tayo ti tribo da. Tapno ad-adda alumawa ti masakupan tayo. Hangam, Tarok. Saan ka kadi mabambanog iti kastang aramidam? Kanayon namang parnuay kayo iti riribok. Saan nga taan na saysayaat? Numakikapiya tayo laangan kadakwada. Anya ti kunam, Sandra? Abay! Kaya't nakadimot na nakalabanan? Saan nga iti kasta? Di kalagkam-kam mali amang kontra kadag iti pagayatak, Sandra. Tauray asawa ka. Sana kabumdeng amang dusakan ka. Talagang agsansanay manan dagiti kakadwa tayo, Eliser. Talagang isagsaganan dati mabalin na mapasamak. Rumbang laha kasta dalya. Siyak nilang bilin karakwada. Tapno saan da amaabak no bilang kelat arumaut dagiti kabusor. Nasayat no kasta, Eliser. Talaga ka ba alamon nga idauluan dagiti kakadwa tayo? Bagay mo, ti agbalin na Pangulo. Anya? Saan mo't dalya? Aramidak lang ti kasityar aramidan ni Tatang. Ala, wunan. Wala, umay ka. Datamot ti agduelo. Agsanay tamot. Akas ka dagiti kakadwata aman nakigumat dito'y tribo. Sige, mayatak iti dayta singasing mo, dalya. Talaga ka di addakas kan, Mang Dalmas. Tungtong palam ka dilatan dagiti dakas nga ipapaaramid kan ka ni Tatang. Amuklatan, noan niya ti kayat mo nga ibaga, si Kamay ra. Hanggang awan mo't lang pagbanagan na ito apan nakisaritam kanyak. Sa panawan na kong dinoy. Pangaasim ko Mang Dalmas. Agamiris ka kuman. Apay, kayat mo ka di akas to'y mo't abiyag ti madakalan dagiti anak yu iti asawam? Apay, saan ka di anapatiggan ka ti masakbayan da? Awan serbi na kita kay bagbagam. Saan ko ang mabalin na kontraan ti pagayatan ni Pangulo Tarok nga amam? Kaputan na rungsot. Awan pakawanan na, no iso ti makaungan. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Panawan yun ti amak. Posible ada itang ibagbagam. Kaslami matlangan yung sagmak ti bagbagi mi no aramidan mi dayta. Alaki din, panawan na kami dito. Istorbo kay ti panagsanay mi. Sige, awan mabalin ko, no di mo kaya ti dumngag. Sapay ko mangarot, tadi yun to pagbabawyan daytoy nga aramidan nyo. Agyamanak. Pinasangbay naklata ni Ama Lucio nga uray imbagak tinapasamak kanyak. Agpakniyak pay laang ditoy. Nasaysayaat nos anak pay laang agsubli ijay tribo. Talaga addakas day jay atarok. Ngamjak ipalubos ang masakop na ti tribo mi. Sigurado ang nakakaasi laang dagiti aginten no kasta. Agsaganak, inak agpaliiw ijay tribo kamansi inton rabi. Aramatak matla ang ti kabalyo na imbati ti babae anang tulong kanyak tapno makalibasak. Tatang, mabalin ka di adenggan nyo ti ibagak. Anya manenday Mayra. Ala, ibagamon. Gaputan na patag ti papanan mi inton madamdama kadag iti kakadwak. Patuloyin nyo kadilatak ti rumaot? Wen, awan ti asino man na makalapad iti kayat ko ang mapasamak. Apay, Tatang. Saan kayo kadi amaasyan kadag iti mairamraman nga inosente? Gapo iti kastoy nga aramidan nyo? Awan bibiyang ko kadag ita nga ibagbagam. Kan mabalin kadi. Di kan makibiyang. Gaputawan tumet lang ti maramidam.
Pangaasiyo ko matatang. Isardang yun ti mangriribok. Awan mat madingar aramiden ti sabali at tribo kada kayo. Sumardan kan, Mayra! Dahito'y titandaanam. Anak kalaang. Isungawan karbengam amang kontra kadagiti pagayatak. Naawatam. Sa anak to nga umayon kadagiti dakes nga aramidyo. Kat mang namnama ak nga agbalbaliw kayo matlang. Kat ilintagyo dagiti kamaliyo. Sumardang kan kunak! Ala, panawan na kon dito'y sakbay amalipatak nga anak ka. Sige, no diyo kaya ti dumngag. Awanen maaramidak. Sapay la kumata saan kayo nga agbabawi iti Odin na. Gapo iti kinadakas yo. Aramidak tan yaman na kayat ko. Awan mabaliwan iti plano mi kadag iti kagadwak. Rautan mi ti tribo malikong kat sakupen mi dayjay alugar. Mayra, apay ka di akontra ka launay iti kayat ti amam pasamak. Baybay amlatan, gaputa mga numadaksan ka laeng. Ngam nanang, diyak kaya ti kasjay nga aramiden da. Apay, kayat yo ka di ti kanayon ariribok. Saan nyo ka di akayat tinatal na pa nagbiyak? Kinapudno na. Nauma akon iti kastoy abiyag. Sa anak anawaya amapan iti satino man akayat ko. Gaputa amangan no makasalawak iti kabusor. Katdang randak. Mayra, anak ko. Kinapudno na. Mabuti ang aklang iti mabalin nga aramiden ti amam. No kontra ak ti pagayatan na. No kasta nga rod. Tulungan dak, nanang. Lapdan tayo ti panangraut da tatang, iti tribo da Pangulo Gondo. Saan ta akabaulan nga aramiden dayta? Iso nga agtalin na talatan dito'y balay tayo. Padaanan talaangan dagiti sumaruno ama pasama. Nanamundi na. Rabiin. Nga madda kayo pa lang dito'y sangot ti kalapaw yo. Apay, saan kayo pa lang makaturog? Ay, ewan. Agpampanonotak ngamin. Nakabutbutang dagiti mapaspasamak diti lugar tayo. Madanagan ako unay para kanigundo. Nana, di kay kumaunay agpampanunot. Taaramiden ni Eliezer ti pagsayaatan ti tribo. Ingkay ko taginanan. Gaputamok anabanog kayo anag malmalam, ijay uma. Uon, Dalia. Ala, sumrak kayon di tabalayo, kat aginana kayon. Isarayo anay bagteri daw. Agawid tumatlang ni Eliezer inton madamdama. Itanti pa nagsublik ijay tribo. Ang namsakbay na. Planuak tinasaya at nga aramidag. Amok a planon da tarok ti Romaot. Isu ang masapol nga agsubli ako ni Jay. Ispalak ti tribo mi. Nakaturogan ni nanang. Inturog na latan dito salas. Nalabit a pinadpadaanan nak anagawit. Isu anay turog na. Rumidil paklabit. Kalpasan na. Agsubli akmat lang itayan nagdagbambantay dito tribo. Mariknakmat ngaminan ti panagtuglip ko. Eliezer! Eliezer! Nakaring ka kadipay! Di Dalia. Eliezer! Apay Dalia. Apay asinurot na kadagos dito balay mi. Kaslamadan danagan ka. Eliezer! Rinaut na tayo da Pangulo Tarok. Katado da! Adda pa'y paltog nga iganda! Dagiti awanan bain. Umay ka. Labanan tayo dagijay at at tao. Protektaran tayo ti tribo tayo.
Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Bayan. Eliezer, nagaduda mang raot dito'y tribo. Ure kasano ti kinaaduda. Di tayo rebeng nga isuko ti tribo. Saan na kayat ni tatang amasakop da ti tribo tayo? Diyak lang amin malapdan tagdanag. Sige nga Rudon, umaykan. Mapantan iti ayan dagiti kakadwa tayo. Wandalya, saan na rumba nga makastrak da diti unag kinaladan? Nanang, di kayo rumrumwar diti balay, nga uray anyat mapaspasamak. Dagiti awanan bahin, talaga na siglat damat ang makilawan. Ngam para makita ti pagpatinggaan da. Eliezer! Isukumon ti tribuyo. Awan matlangan ti maramidam. Gaputan na tayon ti amam. Sigurado, da tayo itan ti mga Pangulo. Sigurado na ita. Gapo iti kasing imbagayo. Mapakapsutan da, kat sumukunan da. Kat kukwakton ti dua tribo. Alakit din. Mapan kay Jabanda. Idawalwam dagiti kakadwa tayo iti Jabanda. Gudasan nyo amin nga agindag ditoy no iso ti kasapulan. Wan, Pangulo Tarok, na kayo ti matugkal. Ho. Kunat to, paikat. Medyo adayuak pailaang iti tribo. Malingag kon dagiti agramanet. Sigurado, ada tarok ti rimbaon. Saan ako nagtatakpay? Dumsaag akong dito'y kabalyo. Tapos andak amadlaw. Masapul nga ispalak ti tribo. Dalya, nakasagana ka di aminin akakadwa tayo. Di kagdanag. Nakasagana dan. At damatan ti tagawanawan. Iti ka nito ang makita na sumungad dagiti kabusor. Ipakaam mo na mo't addagos. Nasayat, di tayo itulok ang maabak tayo. Parmakan tayo da. Talaga gayam arim maut mananda tatang ijay tribo malikong, nanang. Oh, jakon magustuhan da ito eh. Masapul nga adda aramidak. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Kanapay nga igam mo day ta igam mo. Sa dino ti papanam? Mapanak ija ayan da tatang, nanang. Adon dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti dakas nga aramidan da. Saan? Diyak ipalubos, anak ko. Amangan no maisagmak ka no sumurot ka kadakuada. Saan da ka malapdan, nanang? Sige, dita kayon. Myra! Agsubli ka ditoy, anak ko. Diyak kayat amay sagmag ka! Ya! Oh, masapul ang makadanon tan adagos ija pagrarangutan da tatang, kabalyo. Diyak kayat nga adupay nga inosente ti mairaman. Gapo iti kasjay nga aramiden da. Nas ka na sumardangan da ti mapaspasamak. Ya! Masapul nga galibtak tayo amin. Nabagad dagiti kabusor tayo ita, Eliezer. Madlaw ang nagsanay damot para itiray ito agundaway. Wandalya, sige, agsina tayo ti papanan. Biro kak dadya dalmas kat siyakon ti manggudas kinkwana. Sige, ngam agan-anad ka kuma. Gaputan na pagad dagiti kabusor tayo. Diyos kay, anong tinapasag akakadwami? So dinutan tayo ni Pangulo Tarok. Tinasayat. Agdi basaklangan. Jakpay kayat ti matay. Dito abanda ti pangnak. Makambritan. Panawa ko na iti kakadwak. Yamom ka di kat makalibas ka pa, Dalmas. Kakadwa. Pungun na iti ataw. Tribo Kamansi! Sumuko kayon! Husto ko man! Isardang yan dayto, yapin na tayan! Tribo Kamansi!
Sumuko kayon! Apay ana uli magtaglawlaw. Sa dinungatan ti ayan ni Dalmas, naglibas samat ti awanan bayin. Ngam sana mabalin, masabol sa bolek. Tarok, Ha? di ka agtignay iti dakas. Gondo! Di mo gamden ti lumaban. Tano saan? Daytoy igam ko ti agdisod iti barokong mo. Gudasan ka, awanan kay ti bayin. Sika ti awanan bain. Agum, gabrod. Sumuko kan. Gaputasim mo ko amin na nakakadwam. Aniya! Amum ka di. At ti anak mo amis mo, tinangpaso ko kadagiti kakadwam. Aniya! Kakadwa, tiliwan nyo daytoy atao! Nakabalod kayon dito'y tribo da Pangulo Gundo, tatang. Iti ka nito ang makalibasak ditoy. Ungawak ti tribo da. Aginggat ka ano amalpas ti kastoy apasamak, tatang? Aginggat masakop ko ti tribo ni Gondo. Urayam kadipay ada kami kaninanang timagudas. Aniya! Awan bibiyang mo iti sabali at tao. Day talak kinaagom mo ti ammo mapanunutan. Ngam ita, nakabalod kan. Ammom ka dinoan niya ti maipataw kan ka dito'y adusa. Ipapatay. Day ta ti katukad ti adun ang basol mo, iti tribo ni Pangulo Gundo. Tulungan na kaglibas. Samsam itak laangan ti ipupusay mo. Ngam ti agbibiyag ka at dakas at tao, tatang. Manun abiyag ti nairaman anagudas gapukan ka. Talaga kontrabida ka, Mayra. Saan ko akanunungan ti kinadakas mo a Pangulo? Agtalinaad ka dito'y pagbaludan ti kalaban mo. Aging gatong palbiyag mo. Kadwam ti makanawan mo ani Dalmas. Agpada kayo abalod dito'y at tribo. Nukasta, si Kadyay timulong kanyak ang makalibas? Wan, Pangulo Gundo. Agyaman na ka, Mayra. Pakawanan niyo ko mati tribok. Kapanunutan amin ti amak daytoy. Aklonan mi, no anyaman ti ipataw yu adusa iti amak, Pangulo. Saan kami akas iti amam? Anaglakalakan kuana, ti manggudas iti biyag. No saan latang agbalbaliw? Agyan latta iti pagbaludan dito'y tribo mi. Ado ti mangbantay kan kuana, isuasaan abasta makalibas. Pangulo Gundo. Sapay kuma, taawanan ti riribok. Gaputa balod min ti amam. Kamaudyanan na, nalpas matlaangan ti gubat, itinagbaatan ti 2 at tribo mundina. Ti tribo kamansi, kan tribo malikong. Wan nga rod, Gundo. Kat sigurado nga aguli magtayumat amin itaan. Awanan ti pagbutbutngan ariribok. Husto ka, mundina. Kat gapoy ti dayta, agrambak tayo. Pagyamanan tayo, ti panakaurnos matlaangan, ti amin. Pangulo Gundo, agyamanak, gaputa dinak dinusa gapu kadagiti saan anasayaat, nga inararamid ko iti kalabas. Gapo ta nagpakpakaasi ti anak mo, Sandra. Ken maysa, amok ana impluensyaan ka lang kan ni Tarok. Isu ana aramid mo ti kasjay. Husto ka, Pangulo Gundo. Inaramid ko lang ti kasjay, tapno saan kami amadaksan ka ni Mayra nga anak ko. Ala, lipatan tayon tinapalabas. Mangrugi tayo amin, iti baro abiyag. Wana, Pangulo Gundo. Kat maragsa ka na kamang buybuya, ang nagsublin ti sigon aganay gay, ken kinaragsak dagiti agindag. Nagruna dagiti ubing. Agpapanpay kanyak, Sandra. Isung agrambak tayo amin. Ore kamang kati kalaban mi atribo. Ngam da kami pay gayam ti tinulungan.
iti na minsan narangat. Nailasin ka, Mayra. Kat makirangrangat ka. Ngam katribong matilablabanam. Wandalya, awan ti mapanunot ko iti awagas. Tapno mapasardeng ko kumatirangat. Isuan nakirangat aklaangan. Kat da kayo ti tinulungag. Taamok anasaya at kayo at tribo. Ti amak lang ti dakas. Kat no saan nga agtungpal dagit iturayan na kankwana. Ipapatay na ida. Panagkunam ka di katagbalbaliw ti amam, Mayra. Dakas man ti amak. Ngam amak latta. Kat kalikago umak ti panagbalbaliw na. Kat kay kayat kon nga agtalinag iti pagbaludan nyo. Tapno saanin ang makaaramid iti dakas. Kat, kasano? Anya itan ti planom iti tribo yo. Gaputa balod min ti amam a pangulo yo. Siyak itan ti pangulo. Wen, kanunungan ka, Mayra. Kaba alam dayta. Uray siyak. Kanunungak kasi katagbalin a pangulo ti tribo yo. Gaputa na sayang at katao, Mayra. Gundo, natal na itaan ti tribo tayo. Pudno dayta, anak kunam. Kat, naragsak aminan at tribo. Agraman ti tribo da Mayra. Nga itan, kat ison ti pangulo. Wen, pudno ta kunam. Umay paikit di dagiti tribo kamansi dito'y ayan tayo. Tapno aglako da iti produkto da. Kat agpapan dagiti katribo tayo. Mapandamot aglako iti produkto da. Ijay tribo ti kamansi. Ket amok nga agtultuloy dayta alinag ken kapya. Nakapasyar ka, Elisa. Anya ti maipay ko kan ka? Manumat tinatawan tinapalabas, Pangulo Mayra. Ket makitak ang naornos ti tunggal tribo. Naragsak tayo amin. Kasta nga rod, Eliser. Saan mat siguro adakas? No umay ko manan idarirag ti panagayat ko kan ka. Kwa? Idi pala nga agayatak kan ka. Sa anak ngagsardeng amang idardarirag itinapudno a panagayat ko ken ka. Eliser. No data ti agkatuluyan. Ad-addan ti ornos ken kapya kada tayo. Agtinulong ta amang idaulo pari ti ornos ken kapya. Bueno, tangay makita ka na pudno ka. Sungbatan ka nga rod, Eliser. Oh, agyamanak Mayra. Iti kabiita na panawan, agkalaysatan. Sumursurutak iti anyaman a pangaddang mo. Naragsak aparambak ni maangay iti kalaysata, Mayra. Ket amin tayo. Naragsak tayo iti daytangal daw.